Hi, buongiorno. Today I'm going to react to Italian hip hop. It is time. It's been a while and I did not forget that I wanted to make another Italian hip hop reaction video. It's just that I basically went around half of Asia and then came back to Europe, and since we had Portuguese, Spanish and French hip hop, I think it is only logical for Italy to follow, for Italian hip hop to follow, and accordingly I will also, move further around the European countries for my hip hop reaction videos. But today it's Italy, okay? And I have 4 songs, as always, and I'm going to react to them, and I will make another Italian reaction episode as well, which should follow very soon, okay? And then I will make a double episode of 2 videos for Greek hip hop and so on. You get the idea. But today, Italian hip hop, okay? So let's get started. So the first song is called Nessuna Via d'Uscita by Mondo Macho, and I think it means no exit or no way out. And it seems like, or it sounds like it could be a more serious song. I like that kind of, topic when it's a bit more serious. So let's hear it. Ci hanno messi qua a aspettare, nudi in un locale freddo, 60 minuti poi sarà tutto spento. Tic tac, marcia, è questione di un momento. I politici parlano e sono parole al vento. E perciò li vedi 7 su 7 a camminare con il vento. Fa ancora la giornata, vivi il momento. Perché domani potrebbe essere tardi, poi per finire male non serve essere grandi. Io sto cercando di portare il Interesting beat. avanti. Ogni volta finisco per scontrarmi con questi bastardi. E non cambio, ho sguainato la mia spada, ma mi sento un cavaliere in un castello di sabbia. Sembra... The beat looks like it could be some kind of pop song sampled. Oh! Wait. Con la gente sbagliata sono finito al muro. I marci non nascono col seme del male, ma sembra che per alcuni il crimine viene naturale. Sembra che Dio giochi a dadi col mondo, e quando sei finito in basso puoi andare più in fondo. Chi ci ha mandato in questo mondo come pecore tra i lupi? Ci ha detto le regole, poi tanti saluto. In questo posto che tu chiami città non lo chiamiamo il grande cimitero dei fra. E non mi va di contare i dispersi, Dio deve essere di bell'aspetto, visto che è così raro vedersi. Teacher, leave them kids alone. Yeah. Okay. The beat. I did not expect a song with the title No Way Out to have this poppy beat. It just didn't really, seem natural to me to think of that kind of beat. They sampled The Wall by Pink Floyd, which, okay, it kind of does make sense in a certain way, and still it is good. Okay, don't get me wrong, it is good, but I think I don't actually speak Italian. I think what they sing is Questa
e mia vita, what is my life, and then something like there's no way out, I believe. So it is definitely not a funny song, but you have this pop like beat to it, and the I don't know, it's not a piano, it's some kind of the very beginning, this high-pitched instrument that is repeatedly playing, periodically, I mean. Together it just doesn't sound like the typical drama type of song, but I actually like it. Okay, the next song is called Mal di Stomaco by Fabri Fibra, and the title means something like stomach ache, something. Yeah, that's what it means. Okay, now this could be something which I don't know. I mean, it is still a serious thing, but stomach ache is not necessarily a title that rappers choose, but we have to find out. News report. C'è una notizia dell'ultima ora appena giunta in redazione: il rapper Fabri Fibra è morto in un incidente stradale. Non abbiamo al momento ulteriori dettagli, ci colleghiamo allora subito con il nostro inviato. Wait, does that mean what I think it means? Like breaking? The rapper Fabri Fibra died in a car accident or a street accident, maybe? Ok. Purtroppo devo confermare Stomach quello che ache. voi avete già detto da studio. Fabri Fibra è morto. Questa sera si trovava alla guida della sua auto quando per causa... Tutti quanti seguitemi, seguitemi, seguitemi. Maybe not. Tutti quanti seguitemi, seguitemi, seguitemi. Tutti quanti seguitemi. This is not how dead people act. Seguitemi. Tutti quanti seguitemi. Tutti quanti. Io non la chiamerei follia, ho una voglia di evadere che mi porta via. Lavoro troppo e non sono mai a casa mia. Accumulo stress, te l'ho detto, anche colpa mia. Se avessi fatto il corso di farmacia, a quest'ora avrei una laurea comunque sia. Dimmi quanti laureati hanno la garanzia di non finire lavapiatti in pizzeria. Piacere, mi chiamo Fibra, lei è la mamma. Lo so che sua figlia a 16 anni è già una cagna e gira in classe con la pancia mezza nuda davanti a un professore che ha gli occhi di un barracuda. Imagine you're working there. That person just stands up. Il rapper Fabri Fibra aveva 29 anni, era originario di Senigallia, si era fatto conoscere al pubblico con l'album Tradimento, in questo momento in testa a tutte le classifiche. 4 giorni a Canazei, neanche immagini le cose che potrei spararmi un colpo in testa se mi sveglio una mattina di fianco a un gay. Potrei non avere compagnia perché ho persi milioni alla lotteria. Ma dimmi, tu ci credi alla lotteria? Lo conosci uno che ha vinto alla lotteria? Ho chiamato Vanna Marchi in segreteria per vedere quanti soldi mi vanno via. Ma cosa faccio? Denuncio alla polizia? Lo dica striscia, lo vedi, questa è democrazia. Tutti quanti seguitemi, ho voglia di sfogarmi, capitemi. Sounds nice. Certi fatti mi danno il bo. Hai visto una ragazza scendere dalla moto, il secondo dopo è morta cadendo nel vuoto. Col ragazzo che pensava le facesse per gioco, ma l'avviso di quel buco l'hanno messo un po' dopo. Giri in macchina faccia sfatta, mentre guida il telefono metto la cravatta. 5 morti su 10 per guida distratta. Questa assurda statistica, chi ce l'ha fatta? Eppure questo camion tra un po' mi schiaccia. Non ho mica il Van Gogh, a chi dai la caccia? La senti questa voce, la vedi questa faccia? Io sono Fabri Fibra, cazzo e straccia. Abbiamo raccolto alcune testimonianze di persone vicine al giovane rapper deceduto in un incidente stradale. Fabri Fibra, sono parenti, amici, conoscenti, sentite. Tutti quanti seguitemi, ho voglia di sfogarmi, capitemi. Non mi passa il mal di stomaco. I think they are wrong. Tutti quanti seguitemi, ho voglia di sfogarmi, capitemi. Non mi passa il mal di stomaco. Certi fatti mi danno il vomito. Ah, è morto Fibra, finalmente. Certi fatti mi danno il vomito. Per venire a non parlare. Fabri è stato il grande amore della mia vita. Ciao Fabri. Tutti quanti seguitemi, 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 seguitemi. Tutti quanti seguitemi, seguitemi, seguitemi. Tutti quanti seguitemi, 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 seguitemi. Non mi passa il mal di stomaco, certi fatti mi danno il vomito.
C'è una notizia dell'ultima ora, una notizia davvero singolare. La salma del rapper Fabri Fibra è scomparsa dalla camera mortuaria dove era stata riposta prima dei funerali. Huh. Yeah. Okay. Now there is some very big confusion, okay? So they say that the rapper Fabri Fibra died, okay? They said that he is dead. They also talked about, you know, the accident, he lost consciousness and blah blah blah. But he is rapping and there is a to be continued. So I assume that there is a second video for those who do not get it still. I also find it somewhat funny that he calls it stomach ache, mal di stomaco, and he's actually dead, allegedly. I'm not sure if he is supposed to be a ghost, maybe, and the ghost is rapping. Okay, so yeah, like with the film, you know, there's a film called Ghost, right, where the dead man is a ghost, sees his own body, you know, can't really, you know, interact with things. It doesn't really matter, but the point is, if you don't speak Italian, not really, if you only understand like parts of it, it might be confusing. Yeah, whatever. But I like it, okay? I like it. I like the beat, I like the rapping, I like it. It is a good song. And now I have to find out what happens next. Maybe very soon. Okay, the next song is called Togo or Gio Gio by Club Dogo featuring Marrakesh, and I know the featured artist. I reacted to one of his songs, and the lower right corner says there are subtitles, but they are just auto-generated Italian ones. And the reason I'm not having my, you know, having an extra screen or something with subtitles is because I don't want to get distracted. In case of huge confusion, I will just re-watch the video in private and read up the lyrics. But of course, you can also let me know what the songs are about. I keep forgetting to mention that, but of course, I highly appreciate when you just tell me, you know, as people who speak Italian, what the songs are about. 78 bpm fa O M-I-L-A-N-O. Vai giù, andiamo. You. L'ano regno come Ottaviano, non provateci. Vi stringo e fermo il sangue come con gli emostatici. In giro con gli occhi asiatici, in giro con gli occhi a palla. La lancetta scanna, gran turismo in circonvalla. Stiamo stupefatti dietro agli angoli bui. La puntato è Sounds very gritty, dark because of his whispered rhymes. Increase the volume. In fondo al cuore questo che resta, freddo e pelle di cartapesta, come quando ti mettono il ferro in testa e brucio più neuroni che coni di extra. Voi tre coglioni scambiate i miei suoni della protesta per merda gangsta. Vita loca, tu sciocca, vita vuota, è un'amica ma fica poca. Tiri droga ma mica coca e parli troppo, ficcati un mitra in bocca. Le dita sopra il grilletto e poi tira fino a che scocca e poi spira intanto che scoppia. Boom! Ehi, se il dogo sfonda queste casse, il mondo inverte il suo asse. Finisce che avete I like this beat, I really like it. Sabato l'occhio rapido, ancora in piedi domenica, il giorno dopo è replica. Oh, ti parlo, guarda
toccami quando c'ho il sangue caldo. Musica, dammi il futuro, voglio sbranarlo. Cuore e cervello, suono dietro ogni frase buona. L'arte è morta, i poeti scrivono slogan. E finché c'è la salute è tutto a posto, ma pure la salute si sciupa se perdi il sonno. Appresso i grattacapi, appresso sti sballati, apprezzo i vostri sforzi, ma a Milano siamo i capi. Lune si assume Marte, dammi la mia parte. Mercoledì no, regole, Giove, la cru muove. Venere resta cenere, sabato l'occhio è rapido. Ancora in piedi domenica, il giorno dopo è replica. Lune si assume Marte, dammi la mia parte. Mercoledì no, regole, Giove, la cru muove. Venere resta cenere, sabato l'occhio è rapido. Ancora in piedi domenica, il giorno dopo è replica. Yeah. Okay. Yeah, as I said, I like the beat. Okay, it's a gangster beat, I have to say. Yeah, the audio was a bit quieter than with the previous song, so I increased the volume a little bit. I have some mixed feelings, because on one hand I like the way it sounds, but on the other hand, I don't know, it's maybe just me, but this somehow whispery rapping, while I said that it does sound gritty and therefore also a bit more, gangster, I don't know, to me it's a bit too much, maybe, I don't know. Yeah, I just prefer very clear, clear voices, clear vocals. If that's what they actually sound like when they speak in real life, then I guess it's not their fault. But yeah, I think that's the only real complaint, actually, because everything else is great, and I think it's really just because of the voice, because it sounds like they're whispering. I think it is really just that. Maybe it's because Nick Cannon ruined it, the guy who dissed Eminem, that idiot. You shouldn't diss Eminem. That makes you an idiot, because you're just going to ruin your career. But yeah, so he dissed Eminem and he did it in this whispery kind of thing. Maybe that's what ruined it for me. But yeah, otherwise I like the song. But I did not understand that much, to be honest. I don't know what it is, but I understood more content from the previous video. Okay, last but not least, Bolgna By Night by Inoki, directed by Sticky Biz, meaning Esa and Raster. Again, the subtitles, this time even in English, but they are auto-generated, so I'm not going to use them now, and I'll just use the Italian, because I think that in most cases when you have auto-generated English subtitles for a foreign language, it doesn't really match, so I'll just leave them out and try to understand the song. Countdown. Bolgna By Night. Remix. Ancora silenzio, pezzi di merda. È il traffico che non conosce stop. Passa il pezzo, prendi in tasca il cash. Sulla strada ti fai brutti flash. La violenza ti risucchia nel suo vortice. Lascia il segno come il taglio di una fortune. È la rivincita dell'hip hop, mentalità del ghetto. PMC nel progetto. È il momento di mostrare quello che sai fare, altrimenti levati perché dobbiamo andare. DJ suona fino all'alba, ritmo che si scalda, gente che non sa restare calma. L'autoradio spinge il nuovo hi-fi, sulla macchina si va mazzini. That's the best beat so far. Sotto i portici viviamo street life, siamo sempre per la strada mentre tu sei online. Rinchiusi in qualche casa ci fumiamo grand line. In occhi sul mic, Bologna By Night. Rime, sparo flow, tu fai bla bla bla, parli contro B.O. ma lo swing non conosce stop. C'è chi spinge come un coffee shop, noi spingiamo solo hip hop. Mi piace di brutto l'hip hop, sai capito? Se non sai capito
veloce fra. In pista sul palco, do il top, si sta danza con me, ci strusciamo non stop. Sotto i portici viviamo street life, siamo sempre per la strada mentre tu sei online. Rinchiusi in qualche casa ci fumiamo grand line, ginocchi sul mic, Bologna by night. Okay, Bologna by Night. Ore 3, sono al centro della pista assieme a Kill Attack. 10 lady intorno ma io voglio te. Nella dance ho la temperatura è hot. Throw your hands up, la febbre matura al top. Insieme ai tossici ai trans, signorine nigeriane alla fermata del bus. Se passeggi dalle case puoi sentire il sound. Nei quartieri o per il centro benvenuto a Botown. Sotto i portici viviamo street life, siamo sempre per la strada mentre tu sei online. Rinchiusi in qualche casa ci fumiamo grand line, ginocchi sul mic, Bologna by night. Yeah. Yeah. Last but not least, I think I said that. Last and the best, I should have said, because this is my favorite. I like the beat a lot. It is not a trap beat. The previous songs weren't trap beats either, but this one is like this classic hip-hop beat. I like this one a lot. And on top of that, the vocals also nice. Sounds great, I like it. This is my favorite out of the 4 songs for this video. It's called Bologna by Night. I don't know why the title says Bolo by Night. Maybe it's just a stylized form of it. But the description also says Bologna by Night. So I think it is correct to say Bologna by Night. And it's from 2004. Okay. So it is not really old school. Not really, not per definition, but it is older than what you listen to today. So from younger generation's point of view, this would be old school. 2004. That's before smartphones were a thing. Okay, that's when you could throw your mobile phone at something and this object that you're hitting will break, but the mobile phone itself will stay intact. Those were the times. 2004. Yeah, you know, the Nokia whatever mobile phones, whatever. I like this one. This is great. Nice. Another addition to my Spotify playlist for international hip hop. I implied that I have this playlist a couple of times, but so far no one asked me to release it, so I keep it for myself, but whatever. So yeah, nice beat, nice music, nice song, nice I would say lyrics, but I don't actually understand it, but I would say that the vocals are great. Nice. And the video, the visuals, all of that, great. I like it. Yeah. Okay. So I like Italian rap. I like Italian rap because, I mean, first of all, the language Italian itself, it sounds good. I like the way Italian sounds as a language itself. Okay, I used to work at an opera house. Lots of those opera pieces are in Italian, so I think it just sounds good in general. Okay, and also, you know, just some traditional Italian songs, very nice, the way they sound, both like Italian and Chicago, New York Italian, also very nice. And same applies to hip hop. I said that before in my previous episodes at some point, and it is redundant, but Teddy Neptune approves Italian hip hop. Yeah, Italian hip hop is great, and I also like how many styles there are. I have my own personal preferences, of course, but
I think it is good that you have so many different types of influences for Italian hip hop. And yeah, I leave it at that. You can let me know what you think about the songs, the reaction I make or made, and of course you can request more songs. Don't have to be Italian, but then you should let me know so I don't accidentally put them in the wrong category. Yeah, and I am looking forward to making my next episode. As I said, I want to make it as soon as possible, so I will try to have my next upload be Italian hip hop. Yeah. Anyway, thank you for watching and have a nice day.